taksondus on Tallinnas kujunenud tõsiseks probleemiks. Libataksojuhtide avastamine on pigem juhuslik ja seda kasutavad Ukrainast ning mujalt sisse importitud taksojuhid kiirelt ära. Ebaosa ettevõtluse kõrval on probleemiks ka keelemured. Piraatide ohjamiseks on aga seaduslikke vahendeid napilt ja need on ka vähe tulusad. Не может этого быть. Нет, нет, нет. Нет, нет, нет. Проверяйте. Я специально ездил и переоформлял на этот самый. Nii püüdis ennast välja keerutada taksojuht, kellel puudus vajalik teenindaja kaart. Veidi varem ütles ta aga mupo inspektoritele, et tõi ainult oma tuttavad lennuki peale. Lõputüdrukud ja piraattaksod on sarnased. Mõlemad on nähtused, millest on võimatu lahti saada ja mõlemad leiavad ja otsivad võimalusi seadusest mööda hiilida. Ja loomulikult pole sellistel taksojuhtidel isu telekaamera selgitusi jagada. Teenindaja kaardi aegumine või peatatud teenindaja kaart polegi kõige sagedasem rikkumine. Palju enam kasutatakse petuskeemi, kus üks inimene taotleb kõik load ja teenindaja kaardi, aga taksot sõidab hoopis teine. Kellel on puhas taust, teeb lepingud näiteks kas Boltiga või Yandexiga ja siis annab üle kõik kasutaja nimed ja paroolid teisi isikulele, kellel on karistused, kellel on näiteks ütleme nii kriminaalasjad. Nagu. Täna kontrollisid mupo inspektorid mõne tunni jooksul ligi 100 autot ja avastasid 2 rikkumist. Taksojuhid, kes lennujaamas kliente ootasid, tunnistasid, et viimasel ajal on piraate vähemaks jäänud, aga probleem siiski on. Есть еще осталась такая проблема. Вы сюда в аэропорт приезжают и в Д-терминале забирают клиентов наших, которые мы, например, здесь платим за сюда здесь, а они не платят. Kui suureks probleemiks see taksojuhil on, kui piraattaksod siin Tallinnas on? No, töö jääb ju lahjemaks meil, kui ära võetakse meie eest kliente. Tallinnas võib praegu tegutseda umbes 10 taksofirmat, keda saab telefoni teel kutsuda. Suure osa moodustavad aga just neti teel tellitavad taksod. Ja just nendega on probleeme kõige enam. Täna mõlemad rikkujad oli nüüd, mitte klassikalised taksod, vaid töötasid just äpi kaudu. Ja äpi taksod on raskem kontrollida kui tavad taksod, aga me seda püüame teha. Kontrollimise teeb raskemaks seegi, et juhid vahetavad infot kontrollide kohta netis üha kiiremini. On ka kindlasti näha Waze kaudu, et me oleme siin kontrollime sellesse rakenduse kaudu. Samuti erinevad gruppid Facebookis on täiesti tegutsevad, kus pannakse üles info, et kus kontrollitakse. Just äpitaksosid sõidavad peamiselt mujalt sisse rännanud, olgu siis Tuneesiast või Ukrainast. Nendega kaasnevad ka keelemured, aga siin jäävad mupo käed lühikeseks. Iga teine linlane sorteerib biojäätmeid selgus linna poolt tehtud põhjalikust uuringust ning see arv oleks veelgi suurem, kui jäätmete konteinereid oleks majade juures rohkem. Esmakordselt sel aastal aitab linn jäätmete liigiti kogumisel ka eramajade ja paarismajade elanike. Samuti paigaldatakse vanalinna esimesed avalikud pakendimahutid. Biojäätmeid sorteerib liigiti iga teine tallinlane. Kõige aktiivsemad prügisorteerijad on vanemajalised inimesed, kuid aina reipamad on keskkonda hoidma ka noored. Kompost taab komposti ja prügi läheb prügisse, pudelid lähevad konteinerisse ja nii edasi. Sellega rohkem tegeleb ema ja ma lihtsalt aitan natukene talle. Viskan prügikasti ja pärast juba sorteerime. Koos. Mida te tahaksite öelda neile inimestele, kes panevad kõik prügi ühte kotti ja viskavad selle kõik ühte kohta kära? Ma soovin neile jõudu, et neil tekiks elus nii palju mental space'i ja ressurssi, et nad jaksaksid mõelda sellele, et hoida ka loodust. Värskes Tallinna rahulolu küsitlusest selgus, et peamine motivaator, mis suunaks elanike jäätmeid liigiti koguma, oleks sobilik mahuti nende kodu ligidal. Üks on see, et kindlasti rohkem pakendipunkte tuleb linna paigutada, sellega linn koostöös siis taaskasutusorganisatsioonidega tegeleb, selleks, et sorteeritud pakendite äraandmine oleks võimalikult lihtne ja mugav ja kodulähedane.
Eelmisel aastal abistas linn liigiti kogumisel eeskätt korterelanike, jagades rohkem kui 44 000 kortermaja elanikule biojäätmete kogumiskaste. Tänavu on fookuses eramajade ja paarismajade elanikud, kes linna toel saavad õige pea soetada endale soodsa hinnaga biojäätmete kompostri või mahuti. Kuid projekti teostamine ootab veel keskkonnainvesteeringute keskuse rahastust. Kindlalt saavad aga juba rõõmustada vanalinna elanikud, kes seni on olnud vaeslapse rollis, sest praegune pakendipunktide visuaal ei vasta vanalinna muinsuskaitse nõuetele, kuid õige pea on prügi sorteerimine lihtsam neilgi. Mis puudutab siis vanalinna ümbrusesse tulevaid pakendipunkte, siis need on need sellised pakendimahutid, nii nagu on mujal linnas ka, aga kuna vanalinn on ikkagi eriline piirkond, siis seal on muinsuskaitsega kooskõlastatud kujundusega sellised pakendipunktid, mis käesoleval aastal paigaldatakse. Peale selle plaanitakse igasse linnaosse luua ka üks ringmajanduskeskus koos jäätmejaamaga. Just praegu tuli teada, et keskkonnainvesteeringute rahastus on olemas, nii et varsti muutub ka eramaja omanikel prügi sorteerimine mugavamaks. Aga nüüd teisel teemal. Linnakoerad on muutunud nii tundlikeks, et teateid koerte rünnakutest inimeste vastu esineb järjest sagedamini. Seda põhjustab ühiskonna stress ja ärevus, mis kandub tihti üle ka loomadele. Vastutus rünnakute eest lasub küll omanikul, kuid paha tihti tulenud sellega toime. Koroonast tingitud pinged ja ärevus on peegeldunud ka loomadele. Lõppenud aasta tõi kaasa rohkelt koerte rünnakuid. Mupo sõnul alustati Tallinnas 26 menetlust, millest pooled olid seotud koera poolt inimestele tekitatud vigastustega. Tihti peale on just see tendents, et see, kes süüdlane on, isegi ei paku abi. Et nad lihtsalt nagu lahkuvad minema ja vahest isegi, vabandust, aga sõimavad kannatanud, et ei ise oled süüdi nagu mõnes mõttes. Et võib-olla olla rohkem inimlikult ja tähelepanelikumad. Ka siis, kui mõlemad osapooled on tunnistusi andmas, on sõna vastu vaidluses tihti keeruline süüdlast tuvastada. Nii ka hiljuti, kui Mupo pidi lahendama juhtumid, kus kahe koera vahelises kakluses sai viga noormees, kes neid kätt vahele pannes lahutada püüdis. Kus sa oled kindel, et seda tegi minu koer, mitte sinu koer, kui ta on kahe koera vahel see käsi? Selle pärastki, et teie koer hakkas pärast proovima ründama, aga minu koer istus ilusti ja ta kaitses mind. Suurenenud rünnakute arvu taga võib olla mitmeid põhjuseid. Piirangute ajal tundus näiteks aega palju ning koeri võeti tihti kergekäeliselt. Hiljem polnud enam aega ja koerte koolitamine ning nendega liikumine ei taha plaanile. Inimeste üldine ärevustase või stressitase mõjutab kindlasti ka koeri päris palju. Et koerad tunnevad inimese emotsioone keskkonnast üldiselt olenevat ärevust. Kui koer ei saa liikuda, siis tema keha, tema aju, ta on pinges. Tekitabki koerale juba lihtsalt see, et tal ei ole liikumisvõimalus ärevad seisundid. Olukorras, kus koer ründab ning on liiga tugev, et tema eemale tõukamine kõne alla tuleks, tuleb jääda käed kõrval paigale ja vaadata maha. Nii tunneb loometal pole ohtu. Midagi teha pärast rünnakut? Esimene asi on see, et kindlasti, et kui sellel rünnakul oli pealtnägijaid, siis tuleks võtta siis nende pealtnägijate kontaktid. Teine asi on see, et tuleks üles pildistada kõik, mis selle rünnakuga siis nii-öelda kaasnes, et kui seal kaasnes varalist kahju, see üles pildistada, kui kaasnes vigastusi, siis see üles pildistada. Kui kõik need tõendid on siis kokku kogutud, et siis tuleks teha politseisse avaldus. Probleemsete koertega, eriti agressiivsetega, tasub käitumisspetsialistiga ühendust võtta, et saada professionaalset abi. Tallinnas tõuseb pidevalt abiellumiste arv ja tähelepanuväärselt seda just välisriigi kodanike arvelt. Kõige rohkem abiellujaid on Venemaa ja Ukraina kodanike hulgas, aga on ka esindatud sellised riigid nagu näiteks Filipiinid, Jamaika või Guatemala. Abiellujaid ise ütlevad, et tegu on vaid armastusega. Hispaanlases peigmes Jose Antonio ja otse Hondurases kohale sõitnud Bruta ja Naftaed sõudsid täna Tallinna perekonnaseisu ametis õnnelikult abielu randa. Nemad on ühed paljudest välisriigi kodanikes, kes on maa abielu just Tallinnas sõlmivad. Everything happened when I came here to work. So after keeping a long-term relationship and long-distance relationship as well, we just decided to why not to be together. So that's why we decided to do it here in Estonia. Ka perekonnaseisu ametist öeldakse, et tänapäevases avatud ühiskonnas on abielud välismaalaste vahel üha sagedasem nähtus. Eelmisel aastal sõlmis Õnnepalees oma abielu tervelt 81 välismaalast. Võin öelda seda, kui 2017. aastal moodustasid välismaalastest abielujad 12%, siis eelmisel aastal juba 17%. Tulevad väga erinevatest riikidest. Eelmisel aastal koguni 59 erinevast riigist. Ja populaarsemad riigid muidugi on Venemaa, Ukraina, Valgevene
Ja eksootilistest riikidest võib-olla nimetan siis ka, on Algeeria, Bangladesh, Costa Rica, nii et nad leiavad meid ülesse. Perekonna seisuameti jaoks tähendab välismaalaste abiellumine üksjagu lisatööd, sest tegemist on mitme erineva õigusruumiga. Kui välismaalased soovivad tulla meile abielluma, siis dokumentide hulk, mida ametnik peab hindama, on väga suur ja sageli väga keeruline, mis omakorda nõuab meie ametnike suurt professionaalsust loomulikult. Olgu aga öeldud, et automaatselt ei kaasne välismaalastele abielu sõlmimisega mingeid hüvesid. Siin abielu registreerimine võib anda vaid aluse, elamisloa või viisa taotlemiseks, kui te kindlusta selle saamist. Jääb üle vaid tõdeda, et tegu on armastuses sündinud liiduga. You have love. I mean, I can see it. Oh my, definitely, yes. Yeah, we're so happy of being, having the opportunity of being together, so yes. Kokku sõlmiti eelmisel aastal Tallinna perekonnaseisu ametis üle 2305 abielu, mida oli 71 võrra enam kui aasta varem. Umbes kolmandik nendest on abiellumised ka eestlaste vahel. Tuntud koroonakõneisik Arkadi Popov on pannud nüüd raamatusse kirja kõik oma teadmised ja soovitused. Raamat Kriisiaeg vajab kangelasi räägib elust kriisistaabis. Meie käisime raamatu esitlusel. Ilmselt teab iga eestimaalane Arkadi Popovi kui erakordselt võimekat arsti ja kriisijuhti. Aga kes on Arkadi Popov inimesena? Sellele annab vastuse äsja ilmunud raamat. Eestis juhtus üks kriis. Meid tabas pandeemia. Me lahendasime seda. Kivima sõnul kulges raamatu tegemine takistusteta. Ta leidis oma ülitihedast päevakavast seda aega ja ei olnud niimoodi, et ma pidin nagu pressima ennast sinna vahele, vaid ta pani tõkkama sinna arvutikalendrisse kirja, millal me kokku saame. Ja siis teine hea asi oli see, et nagu ta räägib, ta tulistas seda põnevat infot. Kuigi ennustamine on tänamatu töö, kardab Popov, et koroonale peame otsa vaatama veel tükk aega. Kahjuks pean ütlema, et ma pigem arvan, et omikroon ei ole viimane tüvi, mida me kogeme seoses selle pandeemiaga, nii et oleme psiholoogiliselt ja praktiliselt valmis selleks. Raamatu huviliste Sirje Väino arvates oleme kaotanud suure talendi teatrimaastikul. Aga temas on midagi erilist sära, see on looduse hand. Raudselt oleks võinud saada näitleja, aga tal pole veel hilja võibolla. Vähemalt elu näitleja. Ma lähen autogrammi võtma, siis ma ütlen tal, küsin ta käest, et kas ei ole mõtet, kas teatrisse tulla, ta on hästi artistlik. Enne pensionit päris. Mis aga saab siis, kui raamat osutub ülimenukaks? Võiks ka vene keelde seda tilkida huvi pärast. Ja mis on huvitav, ma ise saan seda teha. Raamat räägib ka Arkadi lapsepõlvest, õpingutest, varasemast tööelust, seda nii tema enda kui kaasteeliste suu läbi.